Annabel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni August nisim 23 nikho a Eimi Times a kon chule vannoi thusoh chom chom kilakhom ho. Tuilang Area Kuki Civil Society Organization, CSO, Coordinating Media Cell in misim ni chun Imphal to Tamenglong IT road a um Naga ho le mipi kiloikhomna ho henga milham ho, ambulance, healthcare worker le nitin kimanchahna thil ho, chi le va le kipohna asuhboi lou ding uvin temna anei uvin ahi. Media Cell in thusoh abolna a chun, Tuilang gamkai a achesa phat ho apat, Naga le Kuki ho boina umlou a ana chengkhom u ahidan asei uvin, hiche chu chepi jinga khat le khat kihetthem to dingin kitoh tah a chenkhom theina dinga poimo ahi atiuve. Tuchung boina jong hi khat le khat kihouto a, aboina ho suhlhap thei hiding ahi atiuve. Angaina bang hinkho semthei hina ding le kihetthem louna ho aumlouna dinga Kuki le Naga mipi kiloikhomna ho kihouto dingin jong asei uve. Mipi kiloikhomna jousen milham ho bitna le amaho right japeh ding hi abol ding uva lom ahin, hiche chu nam chom chom le politics a kikhenna umlouva bol ding ahi atiuve. Imphal to Dimapur, Dimapur to Guwahati National Highway 2 hondoh ahi talhon in, misim ni chun Imphal a pat bus li le Winger gup passenger 200 vel Imphal a pat Guwahati jon dingin ana kipandoh uvin ahi. Gari chu Imphal khoman lam panga um ISBT a pat jingkah nidan 10 a kipandoh ahiuve. Achesa gansim ni a passenger 126 Guwahati jona ana che ho jong chu misim ni chun boina umlouvin Guwahati ana lhung uvin ahi. Highway kihondoh hi achesa August nisim 8 a Chief Minister Khemchand in Kangpokpi a ana phondoh ahi. Mipite le kiloikhomna chom chom hon hatah a kiphinna le ngehna anei jeh uva, Government of India in tulai Assembly election ahung nai toh kilhon a, mipite tosot ding deijal a, Manipur a census exercise abol masanga, National Register of Citizens, NRC, update ahin bol maithei ahin, ahoi chu hijongle BJP phatchomna ding mama ahi tin Manipur Deputy Chief Minister lui Y Joykumar in asei e. Hiche thu hi Joykumar in gansim ni Naoremthong a People's Democratic Alliance, PDA, vaisaina toumun kiphin kibolna khat a asei ahi. Toumun kiphin chu No NRC, No Census, No Normalcy, No Census, NRC Updation Before Census, No IDPs Settlement, No Census kiti thupi noi a ana bol u ahi. Thusomi ho toh kihoulimna a PDA President jong hi Joykumar in NRC hihen lang census hijongle akibol jouse transparent le thudih a bol ngai ahi ati. PDA in census exercise masanga NRC update bol ding akitosat in MLA hon hiche demand po a New Delhi ajot u akitosat in Centre in census masanga NRC ahin bol ding jong tahsan um e ati. Hiche hi BJP in assembly poll toh kisai a election campaign a ahin man paipai ding ahi tin asei e. NRC kiti hi mini census tabang ahin, ahinlah hiche NRC update kibol jongle Manipur thuboi laboi akichai tadem ati. Government in NRC base year 1961 a fix ahin bol maithei ahin, toh le tham kibol ta jongle ichan geiya transparent ding hinam, buffer zone um laise a deibanga natoh ho chelha thei ding hinam tin thudoh abol in ahi. Koimacha kikomto theilouva NRC hihen lang census hijongle ichan geiya transparent tah a natoh kibol thei ding hinam tin asei kit e. Joykumar chun asei bena a, Meitei, Naga, Nepali ahiloule Muslim officer ho Kuki-Zo te litna mun ho a galut uva ahiding banga NRC le census agabol thei diu hinam chule Kuki-Zo officer ho jong Meitei ahiloule Naga te area dunga census le NRC agabol thei diu hinam tin asei kit in ahi. Census kiti hi alou theilou ahin, Manipur mipi ten angehpen u hiche hi census exercise masang in NRC update kibol masa hen ti hi ahin, community khat le khat kichonto theilouva census le NRC result ho jong ngansi thei ding hinam ati. Gamsunga koima chamdel a vahle theilouva NRC update jouvin census exercise kibol jongle ichan geiya dih ding hinam tin Joykumar chun thudoh abol kit e. Hitobang natoh thupi ho hi thudih tah le transparent tah a bol ngai ahin, NRC le census jong gamsunga cham le lungmon ahung umdoh jouvin kibol le dihpen le ngansi theipen ding ahi tin aseibe. Tuni jingkah lam chun Japan solam kaija lingpi 5.8 magnitude ahat in ana kihot in, gamlailung Tokyo lampi a jong hetphah ahi akiti. Thilsoh jeh in gimnei tah settohna vang aumpon, hinlah mi nga in kisuhkhahna ana neijun chule hiche lingpi jeh a tsunami hunglhung thei dingin aumpoi akiti. Hetthei chu Japan gam hi Pacific Ring of Fire hop sunga um ahi jeh a, phatset tobang a lingpi kihona um jing thei a, chule tsunami a kon tijatna hi beithei lou chu ahi. Janhi nisim 23 nikho chun Panama thilpo konglen MV Ocean Winner tia kihe chun Bay of Bengal twipi chunga toset ana to jeh in twipi noilama ana lhum tan ahi. Konglen a chu crew 24 touva, ahin amaho chu Chinese mi 20, Myanmar mi thum chule Bangladesh ho mi khat ahiuve. Konglen chun India gam Odisha a kon Singapore jona iron ore 72,100 metric ton apoh ahin, nisim 20 nikho a chu Paradip coast a ana kipandoh a, Odisha twipi pama kon 240 nautical miles vel a tosetna chu ato ahi. Indian Coast Guard le Navy te mi huhdohna holna ana chelhah piuvin tuchana mi ni bou huhdoh jou ahi nalai je akiti. Janhi nisim 2 jan kimvel a Russia le Ukraine kikah a hatah a kikaptona achelhah kit talhon in, alangto gel agom in mi 13 in thina ana toh uve. Kidouna jeh chun Ukraine gamsunga mi sagi in thina atoh uvin, chule Russia gamsung le Russia in atoupha Crimea hopma mi li in thina atoh e. Ukraine gamsunga rescue worker hon achesa nikho a Russia te baluna jeh a thina ana toh mi 16 holna lahdohna chelhahpi jing lai u thilsoh jong ahi akiti. Russia ten Kyiv khopi komvel ballistic missile ana kapkhum nauva Ukraine mi ni in thina atoh in, alethuhna Ukraine in drone mangcha a Russian gamsung Krasnodar region ana bulu nauva chapang ni man thina atoh e. Hetthei chu Russia ten abulu nau achelhahpi jing lai uva hi Ukraine te galmanchah ho ahi dia interceptor missile ho lhasam u ahitan, hijeh hin akithopi jing gam hon galthu a hi Russia chunga pressure hatah a pehthah kit ding jong akigong uve akiti. Bangladesh gamsung Rangpur jila muna um retire jilkung hi a Hindu insung mi li ho chu achennau insunga athisan mudoh ahi akiti. Thilsoh chunga police hon mi chom gucha ho natoh hiding in ginchatna anei uve. Ajeh chu insung mi li ho chu khao a akikan nau, akhut u le alol uva mu thei ahi atiuvin ahi. Athilong u chu ni thum ni li lam tham hita diuvin ginchat ahi. Thilsoh toh kimat in police hon kholchilna achelhahpi pai ngal uvin, hinlah hitiho tobang themthem a kon jat le jat kikah a kiboina ana um jingsa ahi jeh in India le Bangladesh a dinga kiboina sangtah athahbeh a ahin lhut thei jin jong akisei je. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.